Boys and girls, the moment you've been waiting for. It's now time for Youth Podium on Hope Channel Malawi. Ndikulandireni ku programu inanso ya Youth Podium pano pa Hope Channel Malawi. Dzina langa ndi Peter Mwanga. Ili ndi bwalo la chinyamata limene timabwera pamodzi kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimatikhuza. Pena timacheza ndi achinyamata amene ali ndi zinthu zimene angatifotokozere kapena nkhani zimene angatifotokozere zimene tikhoza kupindulapo, ndipo nthawi zinanso timakhala ndi matopic amene timakambirana monga achinyamata kuti tingathandizane bwanji kupititsa miyoyo yathu patsogolo komanso moyo wathu wauzimu. Lero ndi tsiku linanso labwino chifukwa tikhale tikukambirana za zimene achinyamata angathe kuchita poona zimene zikuchitika pakati pathu, chifukwa kuti achinyamata ambiri nkhani ya mpingo sachita nayo kwenikweni, amakhala okomedwa ndi zosiyanasiyana ndipo amati tikazakula pamene tizakhale atumiki. Koma mu mpingo wa Seventh Day Adventist tili ndi nthambi imene timati Adventist Youth, imene idakhazikitsidwa kalekale pakutha zaka zambiri. Imeneyi ena ikuwapindulira komanso ena mwina sakulingalira kuti angapindule nayo bwanji. Ndili ndi Hastings Kholomana mpulogalamu ya lero ndipo tikhale tikukambirana nkhani imeneyi pano pa Youth Podium. Ndakulandira, Hesi. Ndathokoza. Kodi kudula kuti Hesi ndikulakwisa ngati? Hayi ndithu, ena amatha kusankha kunena chidule choncho kuti Hesi. Komanso ena amatha kunena kuti Hastings. Ndithu zonsezo ndimavomera. Makonda Hastings. Ya, Hastings Kholomana kaya Hesi amene zimangotenga kuti nthawi imeneyoyo zili kuti motani. Zikuti bwanji. Koma ndakulandira kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Dzina lako tusilosowa tikakamba za nkhani ya AY, makamaka kumwera kuno kwa dziko la Malawi. Tatifotokozera experience yako. Kodi AY umayimva bwanji, kapena munthu panopa tinganene kuti wachita nayo zaka zambiri, umamva bwanji kukhala member wa AY, kapena tinene kuti AY ndi chani kwa iwe? Ya, ineyo kwa ine AY ndimayitenga ngati calling kapena kuti mayitanidwe. Munthu ne zaka zanga sudi zambiri yayi, komabe ndikatengera mwina ndi achinyamata ena amene tikukhala nawo m'masiku ano, ayi ndaonabe masiku ambiri. Ineyo AY ndayamba ndili ndi zaka 3. Ine munthu ne zaka zanga ndabadwa 1977 mwezi wa 30 December. Mmene ndimatha zaka 3 pamenepo ndimathokoza kwambiri makolo anga for adanipanga introduce kuti ndipite ku chalichi komanso ndikakhale ku bungwe limeneli la chinyamata. Ndiye kuyambira 1980 mwina kudzafika mu tsiku la lero, ayi ndithu ndapanga nawo ma activities ambiri a chinyamata amene kufikira lero pambali poti Mulungu amatisunga ndi moyo, komanso ndimaona kuti no ndatetezeka komanso ndasungika kukhala wa moyo kufikira pano chifukwa cha njira yomwe makolo komanso atsogoleri ananditsogolera kuti no ndiziyenda mu njira imeneyi. Ndithu ndithu. Ndiwe mlendo wathu wa lero polingalira ndi mtunda umene wafotokozawo kuti kuyambira zaka 2 fika pano simasewera. Achinyamata ambiri lero tikhoza kuona kuti ena akuchoka ku AY pamene enanso akupita kumeneko. Funso lalikulu limene lilipo ndilonena kuti kodi chikupangisa anthu kuti mwina aziona ngati AY idali yakale, payapano ikona ngati kuchitika zibwana, kapena mwina vuto ndi chani malingana ndi iwe mmene ukuonera kuyambira mmene zidalili ndi pano? Mukuona kwanga, mbuyomu AY kapena kuti youth ministry inali ndi ma activities ambiri amene amapereka chikoka kwa chinyamata. Koma popita pa nthawi ndi mmene dziko lili kuyendera, zimene mukufotokoza nzona, achinyamata ambiri ena adachoka, mwina anasiya kupanga ma activities. Even General Conference inakhala ndi kafukufuku wawo, inapeza kuti no achinyamata ambiri anasiya mwina kukonda ma activities a mpingo. Zifukwa zina zimene anapeza mukafukufuku wawo, mwinanso zina zomwe zimaonekera tikamaziona mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nthawi zina m'matchalichi muja mwina mulibe kwambiri ma programs amene amakoka achinyamata aja kuti mwina akhoza kuwayandikitsa chifupifupi ndi Mulungu wakumwamba kupitira mu zochitika zawo kuti mwina azikhala kumaukonda mpingo. Munjira ina mwina zinthu zimakhala zomwezomwezo. Zinthu zake zimakhala zomwezomwezo, mwina basi no za repetitive tinene choncho. Kuti amadzoti ati kapita kutchalichi tikapanga Sabbath school, tikamachoka pamenepo tikamvera zolengeza, tikamachoka pamenepo pakakhala ulaliki, ndiyoti masana mwina kukhala zochitika zakuti zakuti, basi madzulo basi ndikuti sabata latha. Pameneno panafunika ngati mpingo tizikhala ndi ma programs ambiri amene akhoza kwako pa chinyamata aja kuti asachoke, akhalebe moyandikana ndi Mulungu wakumwamba, chifukwa chakuti kuti masiku ano momwe mukudziwira. Achinyamata ndi ambiri mu mpingo komanso pa dziko lapansi. Ndengati tipange ma programs amene mwina ndi achinyamata aja sizikugwirizana kwenikweni, mwina ndochita target akulu. Ehe, ndoti mwanjira ine makhangati anyamata aja tikuataya. Koma as a church ikuyenera kuti ikhale very accommodative. Pamene patikukamba za pa church level kuti Yes, pa church local level, church. Pa local church ndithu pakuyenera pakhale ndithu very accommodative, kuti mwana wang'ono pakhale program inena kuti no, iyeyo athe kumva kuti, "Ah, program iyi ndithu ikundikomera." Ndikhoza kupita. Wamkuluso kaya ndi mwina wa zaka 10 15 adzoti, "Ah, ma program oti akundikomera." Nayenso amene ali wamkulu wa zaka 15 30 kumapita uko aziti, "Ah, I think ma program akuchitika apa akundikomera." Koma tikakhala taphonya masomphenya amene ajawo, ndi kuti no, timatha kuona kuti no, gulu lambiri la anyamata likuthawa mwina kutchalichi kuja masana, kupita kutchalichi mwina kuti zochitika zabwino, koma upeza mwina muli anyamata 5, ena onse ndi akuluakulu okhaokha. Ndi kusonyeza kuti no, pamene popo mpingo ndi kuti ukupanga ma program amene sukubalansa kuti no, wina aliyense akathe kumukomera. Tinganene kuti mwina kubweranso kwa zinthu zina kapena kusintha kwa zinthu kwakhuzanso nthambi imeneyi, chifukwa tikhoza kuona kuti mwina mmene zinkachitikira mbuyomu ndi pano zosiyana, monga iweyo kutha kuona ma AY amene ankachitikira mbuyomu ndi pano zikhoza kukhala kuti pali kusiyana, mwina chifukwa kuti pabwera technology, pabwera mwina zinthu zina zimene zimatha kuwapasa anthu busy, kubwera intaneti. Mwina tinganene kuti zimene zinso zakhuza kusintha kumeneku. Nanga tingazipange incorporate bwanji kuti achinyamatawa akhalenso akumazigwiritsa ntchito ngakhale ku department imeneyi? Yes, kumbali ina ndithu za khudzadi kuti no, chifukwa cha kutukuka kwa dziko lapansi, ambiri technology anayi patsogolo kwambiri. Technology tikayitenga per se siyolakwika yayi, chifukwa ngakhale Bible limene likufotokoza ku buku la Daniel kuti no, akuti nthawi yakumapeto nzeru zatani kodi? Zizachuluka. Nzeru zachuluka. Technology ndiye kuchuluka kwa nzeruko. Ndiye tikuyenera titenge technology eyo, tiyigwiritsenso ntchito mu mpingo, chifukwa imene ndiyofunika. Masiku ano kuli achina social media, chani chani, zimene ndikumatha zijazo. Kuona panopa ma AY ena, mwina kandi Chilimba AY ili ndi page yawo pa Facebook, asekula TikTok account. Izimene zizi tinganene kuti ndizofunika mu nthawi Ndipo zimene zatsogoleri ndizofunika. Mpingo kuti uyende kuphatikiza ndi achinyamata, technology kuyenera kugwira ntchito. Mukhoza kuona ngati mukufotokoza kuti no, chali chimatha kukhala ndi page, Facebook page, zimene zichazo ndiye zabwino, chifukwa kuti no, achinyamata aja mmalo moti mwina anakakhala mmwe wene ukachita iko, akuakokera kubwera pa page imene kumadzaonera. Pa page imeneyo pamakhala pachitika za mawu a Mulungu. Ndikuti zimenezozo zikuthandizira kuti no, chidwi chawo cha chinyamata chibwere pamodzi, chiumbike kuti no, ntchito ya Mulungu iyi ipite patsogolo. Ndiye technology kubwera kwake tisayiloze kuti no, ndiyolakwika iyayi, koma tikayigwiritsa ntchito bwino, technology yo itipindulira kuti no, achinyamata amene tikuwadondolera kuti akuthawa abwere pafupi ku ntchito imene ya Mulungu. Mwina kwa ena, tikamati AY, mwina amainvesta mosiyana. Iweyo umainvesta motani tikamati AY, chifukwa kumachitika zambiri oro tiyangomba kufotokoza zimene zili pa uniform? Pali Kuzomaliza zambiri. program, ku AY kumachitika zotani, nanga woyenera kupitako ndi ndani? Alright, ku AY imene mwafunsira atsogoleri kumachitika zambiri. Mpingo wathu wa Seventh Adventist Church timauthokoza kwambiri chifukwa udaganizira za moyo wa munthu. Kumeneku ndi mbali imodzi imene kuli chipulumutso cha munthu, malingana akatsatira ndondomeko ndi mfundo zomwe zinakhazikitsidwa. Ku bungwe limene la chinyamata, ku youth ministry, kuli china chilichonse chomwe chingamuthandize moyo wa munthu kuti upite patsogolo. Ineyo kuti ndidzikonda kwambiri AY, ndidapeza kuti kumeneku kuli evangelism, timalalikira. Kumeneku kuli kuphunzira Baibulo, Bible study kumeneku. Kumeneku kuli kuphunzira moyo wa thanzi, chifukwa timadziwa kuti munthu kuti agwire ntchito ya Mulungu iyi akuyenera akhale ndi moyo wa thanzi. Olo mu dziko limene, olo mboma mmene munthu ngati asankhidwe kuti agwire ntchito ya boma, ngati alibe thanzi ndikuti sizingamupindulire. Ndiye kumene ku youth ministry kuli thanzi. Kumeneku kuli machitachita osiyanasiyana amene mwina tingamufikire munthu kuti akamudziwe Yesu Khristu. Kuli machitachita osiyanasiyana amene achinyamata amapita m'madera osiyanasiyana kukalalikira, kukathandiza ntchito zosiyanasiyana zachifundo zimene buku lopatulika linavomereza kuti ntchito zimene zimuyenera muzizichita, kuti pakutero ena akamudziwe Mulungu kapena akandidziwe ine ngati Mulungu wanu kupyolera mu ntchito zimene mukuchita. Ndiye ku youth ministry kuli zambiri. Olo ineyo, to sum it up all, ndimanena kuti ku youth ministry ndi sukulu yapadera. Oh, sikuli maujeniso kumene kumaklasi? Kumeneko ndithu kuli maklasi now. Kubwera kwa maklasi amene aja, timanena kuti ndikufuna kungowapasa anthu busy kuti mwina asamakhale, chifukwa pena anthu ena samamvetsetsa za. Maklasi amene amakhala pamenepo kuti kodi tikupita ku sukulu kuti what are we trying to tizichongana, ena azione kuti kumene kwakulephera? Ayi. Nkhani ndiyotera, atsogoleri. Mpingo wa Seventh Day Adventist Church uli ndi approach yomwe imamufikira munthu, imene mwina pachizungu tikhoza kuyitchula kuti no, a holistic approach. Now makalasi monenawo alipodi. Mmene ungakhalire munthu kuti kuphunzira ku sukulu za dziko lapansi, umaphunzira kufika standard 1 ka unazale, kafika mpaka na ku college. Nawonso ku mpingowu adakhazikitsa maphunziro amene amachitika koma mogwirizana ndi buku lopatulika. Ndiyeno tsopano mmene anazikhazikitsa zinthuzi, adazigawa zili m'magawo angapo. Ningopereka chitsanzo, atsogoleri. Kumeneko kumakhala ana amene ali ku junior youth ministry, amene timatchula kuti mwina kuli ma Pathfinders komanso ma Adventures. Ndiye kuli akulu ena aku senior youth ministry. Ndiye tilekeze mchali chimodzi, inuyo mukuphunzitsa topic, let's say mukufuna mupange za chivumbulutso, mabuku a chivumbulutso, kumakhala cha Daniel, Revelation, ndi maphunziro chonena kuti no, mwana wang'ono wa zaka 3 kuti muzikamuuza za Ezekiel ndi magudumu a moto, angazimve, kumalo kumzimva kukhala kovuta. Kovuta. Ndiye ku youth ministry kuja anakhazikitsa staff yomwe amaphunzira Baibulo kupyolera mmene ma stages yawo alili, kuti akamamuphunzitsa mwana za mawu a Mulungu pa level yake, akamphunzitsa kufikira apa, amatha kumva msanga. Ndiye ku youth ministry ku ndithu makalasi alipodi, magawo onse amene ndatchula aja. Komano cholinga chake sikuona kuti wanzeru ndani, Ayi. koma kuwaphunzitsa. Kuwaphunzitsa anthu kuti nomwina Baibulonso akathe kulimvetsetsa munjira zosiyanasiyana, kuti pakutero akamakula. Okay, philosophy ya ku youth ministry ikuchokera kwambiri pa Luka chapter 2 verse 52. Akuti, "Ndipo Yesu anakulabe mu nzeru, mu msinkhu ndi mchisomo cha pa Mulungu komanso ndi cha pa anthu." Kusonyeza kuti mmene akuwaphunzitsa anthu aja maphunziro ku youth ministry, sakufuna kuti aphunzitse kuti mwina akaoneka uyo akapanga outshine anthu ena, ayi, koma kuwaphunzitsa kuwayika mu line yonena kuti no, umu ndi mmene tikuyenera kuyendera, umu ndi mmene Baibulo likufotokozera. Ndiye kupyolera mukuphunzira kumene kujako zimathandizira kwambiri kuti no, munthu mwina akamudziwe Yesu Khristu, akamudziwe Mulungu wakumwamba, komanso akadziwe mmene zinthu zikukhalira pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Chabwino. Kwa inu amene mwangoyatsa kumene kanema wanu, mukuonera Hope Channel Malawi, ndipo tili mkatikati mwa programu ya Youth Podium. Dzina langa ndi Peter Mwanga. Lero tikukambirana nkhani imene ndiyovuta kwambiri, makamaka pakati pa achinyamata, nkhani yonena kuti achinyamata ambiri akumati ayi, za AY it's outdated kapena tidasiya. Ndiye tikuwunikira kuti chifukwa chani, nanga tingatani. Ndikucheza ndi Hastings Kholomana, amene ndi mmodzi mwa mamembala amene akhalapo nthawi yayitali ku department imeneyi, ndipo akufotokoza zina mwa zimene tikuyenera kudziwa monga achinyamata, zimene zikhoza kutithandiza kuganizanso kawiri ngati timaona ngati kuti ku AY ndikongotayisa nthawi kapena kukuchitika zinthu zachikale. Tionere nyimbo yotsatirayi, ndipo tikatha kuonera nyimbo imeneyi, ndikupitirizabe kucheza ndi Hastings. Ndifuna kukhalitsa kopambana munthu, kuonetsetsa njira zosalungama za munthu, pulumutsa itana kwathu kokoma kumwamba, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokondedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Ndifuna kugwira ntchito mulendo, kusogoza otayika, kupemphera kolimba, oyenda tsiku ntsiku, nzakweza dzinalo, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokondedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Mapeto ayandika, ine tundiona kwathu kosatha uko kopanda usiku, ndidzaumilira iye poyang'ana mwamba, dzakhala mulemelelo nthawi. Zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuyimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokondedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuyimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokondedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo, dzakhala mulemelelo, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Tikupitirira ndi programu ya Youth Podium pano pa Hope Channel Malawi, ndipo kumbukirani mtsiku lalero tikukambirana nkhani yokhuza department ya chinyamata mu mpingo wa Seventh Day yotchedwa Adventist Youth, imene yapanga nurture achinyamata ambiri kukhala nzika zabwino, koma ena masiku ano akuiona kuti mwina ndi nthambi imene ndi yachikalekale kapena ikuchita zinthu zina. Ndiye tikucheza ndi Hastings Kholomana amene akutifotokozera experience yake kukhala ku department imeneyi, komanso zina zimene akuziona ngati zifukwa zimene zikupangisa ena kumaganiza ngati department imeneyi mwina inabwerera mbuyo, ndipo ndikukhulupirira kuti kucheza kwathu mupindula nako. Hastings, umafotokoza za maklasi. Yes. Maklasi wande alipo ndithu ochuluka. Ndithu. Komano maklasi amenewa ali ndi kuthekera kwanji kumusunga wa chinyamata kuti azikhalabe ku department? Ndikuona masiku ano mwina enanso mpaka na ma church elders akumanena kuti I think ndipite kumene ndikaphunzire nawo maphunziro amenewa, kapanga kani master guide kapena SYL. Ali ndi kuthekera kotani kumuthandiza munthu moyo wauzimu? Maklasi amenewawa ndiofunikira kwambiri. Choyamba tithokoze kwambiri, ndikubwezerani mbuyo pang'ono apita Mwanga. Masomphenya aku youth ministry ngati department anayambika ndi anyamata awiri. Amenewa anali Luther Warren ndi nzake Harry Fenner. Zaka za mbuyomo cham'ma 1879. Ndimukhoza kuona kuti no vision imene anali nayo iwo achanamwalira kalekale, koma maklasiwo akupitirirabe mpaka na pano. Now maklasi aja ndofunikira kwambiri atsogoleri. Mmene mwafotokozera mwamunena chitsanzo chabwino kuti no angakhale akuluakulu ampingo ena akumakhala ndi chidwi. Mipingo inanso amachitana kuti ukhale elder ndiye ukhale kuti wapanga ruma. Ehe, ndithu angakhale m'mbuyomu adalimbikitsa general conference kuti ayayi ndithu maphunziro aku youth ministry ndofunikira. Olo kuti mufufuze even abusa athu akamapita ku masukulu awo, kaya ndi ku Lakeview, kaya ndi kunja, amayesetsabe kuti no staff iyi ya youth ministry ayidziwe, amadziwa kuti no abusawa akukatsogolera mpingo, mpingo muli anthu onse, muli akulu, achinyamata, ndiye ndizothandiza kwambiri. Masiku ano zachinyamata zimacha zikupita patsogolo, komanso mwina mbali zina zimakhala kuti zabwerera mbuyo. Chifukwa chake ndichifotokoza motere. Mu mpingo wa Seventh Day muli magulu ambiri osiyanasiyana. Kuli achina children ministry, kuli achina youth ministry, kumakhala achina young amo, achina young Dorcas. Now ndayi zina ambiri amakonda kuthawa kwambiri ku youth ministry ku, mmene nafotokozera kuti no kuli manamuna za maklasi. Kumene kundithu kuli zowerenga. Pambali poti kuti zowerenga kumakhala ma activities osiyanasiyana, kumakhala kulemba ma assignment. Ndi nthawi zina anyamata ena amati zovuta ndikakhale pa kalasi, bora tizikangoyimba uko, bora tizikangoyimba uko, fati tikapita kuti kangoyimba mwina wana wati kuyimba basi tipanga practice tabwerera choncho. Pamene tikapita uku atuzoti khalani class, tengani buku ili, tengani curriculum iyi, tengani activity book iyi. Ndi ambiri amakonda kuti kuthawa. Komano zimene zofunikira kwambiri chifukwa mukhoza kuona kuti no tikuthokoza kwambiri kuti muzaka zimenezi ma elders ambiri ali ndi interest. Chifukwa chakupeza kwa ma elders amene ajawo akhala kuti akuphunzira zimene zijazo, ndiye kuti angakhale kutsogolera mpingo mogwirizana ndi anyamata kumakhala kosavuta. Chifukwa iwo achamakhala kuti basa ngati zitsanzo zathu, ma mentors athu, kuti ngati eda uje akuzichepetsa mmene akulira muja makhala nawo izi, ine nanga ndani, ndiye kuti zimakhala ngati zikupereka chani, kuti zikupanga motivate anthu ambiri. Kodi sizitheka kuti munthu ukakhale kumene kuja usapanga nawo maklasi kungokhala memba wa AY basi? Kapena maklasi ndi chikakamizo cha wina aliyense memba? Ku youth ministry ukamalowa kumakhala registration, umapanga register, kumakhalanso mafomu amene umafira. Ndiye mafomu aja ena mwa iwo pamakhala zija zolemba kuti no ukuyenera kuchita nawo activity ine iliyonse imene ili kumeneko. Ndiye kuti mwina ungopita kuti ineyo mwina maklasi ndipanga, ndiye kuti pena pake sukuchita bwino, chifukwa kuti no ukhala ukuphonya Zina zofunikira. Komanso what you should know is dziko likuyenera kudziwa kunena kuti no, maklasi aja, imene jayo ndi mbali imodzi yofunikira kwambiri ku youth ministry, chifukwa pambali poti anthu aja akuphunzira, kuphunzira kuja ndi kumene kumapangitsa kuti no, anthu ambiri akhale ndi chidziwitso. Pamenepopo ndimafuna tili mutsindikepo, chifukwa ena sadziwa kuti kodi maklasi wa ntchito yake ndi chani, mmaphunzira chani kwenikweni. Koma ineyo ndinaonako curriculum yake, ndaphunzirako maphunziro ena amenewo mwina ku Master Guide. Ndiye ndikayankhula ineyo mwina zikhoza kuoneka ngati kuti ndikunena ifo kuti ndadusamo, komano ndimafuna kumbali yanu monga munthu mmodzi amene wachita maphunziro amene, komanso monga mtsogoleri. Ubwino munthu amapindula bwanji akamaliza maphunziro amene wawa? Kupindula atsogoleri kulipo. Monga mukudziwa kuti no, munthu umakula mu uzimu, umakula mu nzeru, komanso umakula mu zochitikachitika za moyo wako wa tsiku ndi tsiku. Chachikuluso china kupita kuja kumakhala maphunziro a utsogoleri. Okay, panopo tinene mwachonchi, tili ndi azikuluakulu athu amene akutsogolera mpingo. Angakhale ine amene mmene ndakufotokozera mmoja, zaka zanga panopo zakula tsopano. Ntchito imene ndimayigwira kuyambira ndili zaka 15, 20, sindikayigwirenso paka pano yani. Ndikuti kuli anthu enanso m'mbuyomu amene ali ochepera pa ine, amene akuyenera achite zomwe ndakhala ndikuchita. Ndi maphunziro amene amathandiza kwambiri kuti no, pamene tikuphunzira zimenezi, umadziwa zakuya zazikulu za mumpingo wa Seventh Adventist Church, komanso umadziwa za mmene Baibulo likufotokozera. Fa pali zinthu zina zomwe mwina sungathe kungoziphunzira pamene kungoona zinthu zikuchitika ya, koma uyenera kuti ukhale mu zimenezozo, uphunzitsidwe. Ndi maklasi aja ndiofunikira kwambiri. Ndikupereka chitsanzo ku junior youth ministry, kumene kuli ma adventures, kumakhala ma early bird, ma little lamb, ndi ana ting'onoting'ono ta 3 years na ta 4 years, timene tijatu akamaphunzirana amene ajawo, kumakhala mukhalidwe imene jalo kuphunzira lija, ndikuti amakhala kuti no, akudziwa zambiri. And ana angati amene ajawo, even apite ku masukulu adziko lapansi akaphunzire, amakhalanso ana anzeru. Fo amakhala kuti no, akapita ku kaya timwelekeza, apita ku sukulu ya boma imene akuphunzira, akupeza kuti maphunziro kandi achingerezi ndachichewa. Akapitanso kutchali chikuso, akupeza kuti maphunziro achingerezi ndachichewa. Zimene akuphunzira zija zauku zimonga za ku sukulu za moyo wa tsiku ndi tsiku, komanso zauku za mawu a Mulungu, zimathandiza. Ndikuti no, akamatera amakhala kuti no, akukula mu zimene zijazo. Nde kunena motsindika apapa, Peter Mwanga, maphunziro aku youth ministry ndofunikira kwambiri, chifukwa mmene mucha muli chidziwitso chachikulu chimene chingatengere munthu chifupifupi ndi Mulungu wakumwamba. Pa nkhani ya maklasi takhazikikapo kwambiri. Tipite ku your personal experience. Iweyo wati unayamba zaka 3 club imeneyi. Pano udakali mommo? Sufuna kuchoka chifukwa cha? Mmene ndafotokozera kuyamba mucha kuti youth ministry kwa ine ine ngati It's a calling. calling. Ndiye ndimakhulupirira kuti amene ananditana ndi Yesu Khristu. Mphwanga, bwera kuno, uyende munjira iyi. Walandira, wagwira ntchito maudindo osiyanasiyana kufika panopa. Tinene kuti moyo wako wapindula bwanji ukamauona moyo wako, ona ndikanakhala kuti sindinali wa AY, mwina izi sindikanafika kapena izi sindikanapanga? Ukamauona moyo wako, umaona kuti kukhala member wa department imeneyi kwakuthandiza bwanji? Peter Mwanga, ndinene moona mtima komanso mosabisa, pano ndi pa Hope Channel, dziko likuona zimene tikufotokozazi. Ineyo, honestly speaking, ndikanakhala kuti sindinadutse munjira ya youth ministry, I would have been dead by now. Serious? Dead serious. Atsogoleri, munthu ndakulira mu ghetto. Ndikati ndakulira mu ghetto, mumvetsetse. Kodi mu ghetto ndi muti? Mu ghetto ndi malo amene kumachitika zoyipa zosiyanasiyana zomwe achinyamata ngati sasamala akhoza kulowa mu zimenezo ndikufa nazo. Ine, atsogoleri, ndakulira mmalo ngati amenewo. Ndakulira mmalo amene munali malo oyandikana ndi malo omwera mowa. Even azinzanga amene macheza nawo, ena mwa iwo amadusa munjira zimenezo, ena ndikunena pano anatisiya. Ineyo sikuti no, ndine wopambana iyayi, koma Mulungu anali ndi cholinga kuti, amphwanga, ndikupulumutse uchoke mu njira izi, koma uyende mu njira iyi. Ndene youth ministry, it's a living testimony. Munjira ina Ndapindula nayo kwambiri. Imakuteteza kuzoyipa. Yanditeteza muzambiri, chifukwa mmene ndakufotokozeramu kuti no, ku lifestyle imene ndakulira ndi anzanga amene makhala nawo, mwina kuyambira kandi kuyambira mwina standard 1, 2, 3, 4, kafika mpaka standard 8, form 1, form 2, form 3, form 4, ndimakumana ndi achinyamata osiyanasiyana amene ena sa amene timapemphera nawo iya. Mkati mwa wiki ndikumana ndi gulu la anthu, mwina ndi Sabbath kapena Sunday ndimene ndikhala kuti no, ndili attached kwambiri Ku za ndi mpingo. Ku za mpingo. Zimene zija zandithandiza kuti no, mwina ndikhale. Ndi moyo kufikira lero. Inde chinsinsi cha moyo wa munthu amachidziwa ndi Mulungu. Koma ndikudziwa kuti kupyolera mu youth ministry Mulungu wanditchinjiriza muzambiri. Nde ine kwa youth ministry, kwa ine youth ministry mmene ndikufotokozera monja, ndikunena mobwerezabwereza, it's a calling. Anandiyitana ndi Yesu Khristu, akazandiuza kuti mpakana mphanga moyo uzachoke. Eya. Uzakhalabe. Akati mphanga apa papuma siya, ayi, ine ndzasiya sogoleri. Umakumbukira maudindo amene wakhala ukugwira ku department imene? Yes. Kapano tikudziwa kuti ndiwe coordinator wa Blantyre North. Panopo ndine coordinator wa Blantyre North Zone. Thokoze Mulungu wakumwamba. Ku youth ministry asogoleri ndagwirako. Ndikukutengerani mbuyo pang'ono. Kale kuma office aja kumene kuli South Malawi Conference, kumene kuja kunkatchedwa zinotino South Lake Field. Oh yeah, isanafike pa Isanafike pa conference. Ndiye inachoka pa South Lake Field, inafika inafika pa South Malawi Field. Inafika pa yeah, South Lake Field, kena kunazafika pa South Malawi Field, kena kunazachoka kubwera pa South Malawi Conference yomwe ili mpakana pano. Mu nthawi yonseyo, ma trend onsewo, ine ndatumikirapo. Ndakhalapo, ndimakumbukira chaka china chake mene chisingachitha kuchikumbukira chakacho, koma ndinakhalapo coordinator wa Blantyre City nthawi imeneyo. Ndakhalaponso pathfinder director nthawi imeneyo. Ndimakumbukira kwambiri fa nthawi imeneyo ndinkagwira ntchito, nthawi imeneyo youth director ali Pastor Mbewe. Pastor Mbewe ndithu. Nthawi imene ndakhalaponso ni pathfinder director. Ndakhalaponso secretary wa imene tikutchula South Malawi Conference Youth. Ndakhalapo secretary ndi nthawi imeneyo kunali we had the late Margaret Thandiwe Zintambira, kunali achina Roy Chidzanja, kunali achina George Chidule, achina Enos Chapamba. Ndakhalapo secretary wawo nthawi imeneyo. Ndakhalaponso drill instructor wa South Malawi Conference nthawi imeneyo ili South Malawi Field. Zoguba zinso kwambiri zili. Zoguba zatsogoleri zilimo, ndipo ineyo ndikhoza kunena monyadira kwambiri, pala anthu ena amene adakomedwa nkumaguba chifukwa tuna amatengeranso ndi maguba. Pali mnyamata wina, nditchule mayina atsogoleri. Chulani. Ndikukhulupirira sikukhala mulandu iya, ndipo sandikwiyira iya. Pali mnyamata wina amayimba 3 Jews, dzina lake Duncan Bero. Amene ndinamphunzitsa kuguba. Pali mnyamata wina timamuti Master Guide Alinafe Kamwazo wakundilandi, amoja ndamphunzitsa kuguba. Pali mnyamata wina otchedwa Alonjozo na Makhowa, Master Guide, amene sindamphunzitsa kuguba. Mene ndimadziwa kamene kuti apapa ineyo apapa drill instructor ku ndikhale ngati ndipume, ndipatse mpata anthu ena, nkuti anthu amene wawa ndithu anali ngati ma amene ndimakhala ngati ndikuwachita mentor kuti no, ineyo timachita motere. Sinathire pomwe patsogolo, musabwere pafunso lina. Napitaponso ku Malawi Union Conference, nakhalaponso drill instructor ikwa zaka. Kwa Malawi Union Conference. Ku Malawi Union Conference kuja. Sono mmene mwatchula nkhani yoguba, ndikuona kuti anthu ambiri amakhala ndi funso pamenepo kuti kodi kuguba kuja kwenikweni ndi chani chimene chimachitika? One, two, kuguba kwa kale ndi pano kumasiyana. Kale kunali ka left, right, chibagira zikwa about take. Pano umapeza kuti ena basi tere anthu kuti kodi zikukhala ngati kuti akuonesa maluso. Maluso kuti ena ndi chani kwenikweni? Alright, nkhani yakuguba ndi mbali imodzi imene ikupezeka ku youth ministry. Kuli manual kapena kuti booklet yomwe anayikhazikitsa ISID, chifukwa ife kuno ku Malawi kwathu kuno, kaya ku Zimbabwe, kaya ku South Africa, tili under SID. Ndiye kuti no, kuli drill manual imene anayikhazikitsa. Now mu drill muja muli zinthu zingapo zimene zimapezeka zomuthandiza moyo wa munthu. Kuli discipline. Tikati discipline ikubwera mu njira yotani? Pali munthu mmodzi amene akuwuzani mawu, inu nkumamvera amenewo, ndiye kuti no, inu mukuchita zimene akuwuzani wakusogolerani uja, ndiye kuti mbali imeneyo ndi discipline. Kulinso mbali ina imene imathandizira ku timati physical, kuti munthu akhale ndi mphamvu, chifukwa munthu kuti agube akuyenera kuti akhale ndi mphamvu. Ndiye drill imayang'aniranso aspect imeneyo kuti Ngati munthu physical exercise. afuna akhale ndi physical exercise, komanso akhale ndi physical experience, kuti kodi munthu akuyenera kukhala mwamphamvu motani, chifukwa ngati akuguba, kuguba kwambiri kumachitika kwa ndi asilikali eti. Ifenso ndife asilikali amawu a Mulungu ameneno ngati tilibe mphamvu ndi kuti sitingagube, koma tikukhala ndi mphamvu ifuna tikuguba. Komanso ndithu kuli element ya discipline yomwe ikuchitika kumeneko. Nde kuguba sikuti kunangobwera mukuguba iyayi. Nde tika kuguba kuja, ndingofurukoza mwachidule mwina chifukwa cha nthawi, kumakhala ma basic drills amene anthu amayenera kuti adziguba, amene buku limene kufurukoza drilllo linazikhazikitsa ngati mfundo zoyenera kuzichita kuti drill yanu ikhale yopambana. Yotere. Nde kuli element ina imene amayitchula kuti no, ma fancy drills. Amene wawa normally timachita tikapita ma gatherings ngati na camporee. Ngati kuti kumalo kumene kungochezera. Ya, mwina kuli fun fair, kuli pathfinder fair, timakhala ndi ma activities ngati amenewo. Mafancy. Koma pamene tikuchita ngati kwakhala kuli investiture, kaya induction, kaya ndi big Sabbath ya chinyamata, ma drills amene timayenera kumaguba ndi ma basic drills basi. Ndikuti afansi amatha kusiyana malinga ndi kumene anthu akuchokera, chifukwa timaona kuti akwakuti amakomesa, amateteza kuti. Chifukwa zimene zijazo anazika mgulu la ma freestyles. Kungokhala kuti waganiza mmutu kuti, kuti ndikufuna chachipanga ichi. Ndikapanga Tingachipange anthu azimisa mkono. Tingachipange motani kuti no malingana, komano zimachitika ndi kuti zichitike molingana ndi mfundo za drills zimene zinakhazikitsidwa kale. Ndithu, atsogoleri. Hesi, zikuoneka kuti pali zambiri zoti tikambe, koma nthawi yachita njiru. Uniform iyi timafuna tiyikhuze, koma malingana ndi nthawi pano kuti tsiku lina. Mudzangopanga tsiku lina, tidzafotokoza chimodzi chimodzi. Koma kwa lero timafuna ti achinyamata amene amaona ngati AY idatha kapena AY ndiyobowa, kapena anthu amene amaona ngati kuti ku AY kulibe chimene angapindule, mawu ako omaliza ndiotani kuwalimbikitsa za club imene iweyo yakupindulira komanso kuona kuti yakupititsa patsogolo kwambiri? Mawu anga omaliza amene ndingafotokoze, master guide Peter Mwanga, paja ndinso master guide tu. Zona. Sinu na malambaso ndithu. Sukunama. Mawu amene ndingafotokoze omaliza olimbikitsa chinyamata, youth ministry ndi nthambi imodzi ya mpingo wa Seventh Day Adventist Church. Nthambi iyi sidangokhazikitsidwa ayi, inakhazikitsidwa ndi cholinga kuti achinyamata akamudziwenso Mulungu wakumwamba, komanso achinyamata akalalikire uthenga ku dziko lonse lapansi. Tili ndi task yoti no tilalikire dziko limudziwe Yesu, tikokere anthu abwere kwa Mulungu, mmene amafotokozera Yesu Khristu kuti no mukamva uthenga wanga, lalikiraninso nanu kwa anthu ena, kuti anthu ena akandidziwe ine kupyolera ngakhale mmodzi ntchito zanu. Ndi achinyamata, tabwerani ku gulu limene la youth ministry, ndinuyo ofunikira kwambiri, chifukwa kubwera kwanu kudzapangisa kusintha moyo wa munthu wina. Kubwera kwanu mudzabweretsa change ku dziko lapansi. Paulo akunena kuti ife achinyamata kapena ifeyo anthu tili ngati akalata amene tikamayenda dziko limawerenga zabwino za ife kupyolera mumachitachita athu amene tikuchitawo. Ndi mbwere ku youth ministry, muphunzire khalidwe labwino. Mukatero ndiye kuti ntchito ya Mulungu idzapita patsogolo. Mwina mwa amene ndingayankhule momaliza ndi amene wawa. Tathokoza kwambiri, Hesi, chifukwa unali mwendo wathu wa mtsiku la lero. Zikomo kwambiri, my brother, chifukwa chondiyitana kubwera kudzakhala nanu mutsiku la lero. Zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo. Ameneyu ndi master guide Hastings Khulumana, amenenso ndi coordinator wa Blantyre North Zone. Anali mlendo wathu walero mpulogalamu ya Youth Podium, ndipo timakambirana za zimene zimapangisa kuti achinyamata ena aziona ngati AY kapena kuti department ya Adventist Youth mu mpingo umene wa SDA mwina ndi yachikalekale. Ndi taonapo fundo zingapo, ndipo chachikulu nchonena kuti ku AY kuli zambiri zimene cholinga chake ndikuthandiza achinyamata kukhala nzika zabwino, komanso ma local church, ma leaders tili ndi udindo obweretsa zinthu zimene zingakope achinyamata kuti azimva kukoma, azikhala omasuka kumeneku, osati kumangokakamira zinthu zachikalekale kapena zimodzimodzi zomwezo, chifukwa zinthu zikusintha. Ine ndi Peter Mwanga, ndithokoze nali limodzi mpulogalamu ya lero, ndipo ndikupempheni sabata yamawa tidzakhalenso limodzi pamene tidzabwere ndi topic ina kapena mlendo wina mpulogalamu ya Youth Podium. Pitirani kuonera Hope Channel Malawi. Makoma nonse.